Абзиара шәымаз, аҩызцәа! Иааины ҳашәхымс инылагылеит зегь раасҭа иԥшӡоу, илаша-шанау аныҳәа ссир ашықәс ҿыц. Шәара ишәнырума ари аныҳәа? Сгәы иаанагоит зегьы шәгәырӷьоит ҳәа. Ари аныҳәа ссир ауха инаӡоит ҳгәазыҳәарақәа. Зегь реиҳа абыржәы сара сзы ихадоу шәара шәгәалаҟазаара иҵегь ашьҭыхроуп. Уи азы сҩызцәагьы саргьы даара ҳҽазаҳшәоит. В Новый год сбываются мечты. Ты не забудь загадать желание. И волшебным светом озарит наш чудесный мир. Новый год, пора мечтаний. Новый год, счастье, радость и смех вокруг. Новый год, пусть сбудутся желания всех твоих в Новый год. Са исымоуп гәҭакы заҵәык, адунеиаҿ еснагь абзиара ҟаларц. Ахәыҷқәа зегь напы еибаркны, ҳдунеи дырхарц. Ашықәс ҿыц алакә иаҩызоуп, ашықәс ҿыц зегь гәырӷьо иаԥылааит, ашықәс ҿыц ҳгәыӷрақәа зыдҳәалоу, иманшәалаз еизоуп. Иҟалааит адунеи зегь аҿы абзиара, са уи ами исымоу гәҭакыс. Ашықәс ҿыц алакә иаҩызоуп, ашықәс ҿыц зегь гәырӷьо иаԥылааит, ашықәс ҿыц ҳгәыӷрақәа зыдҳәалоу, иманшәалаз зегь рзы. Ашықәс ҿыц алакә иаҩызоуп, ашықәс ҿыц зегь гәырӷьо иаԥылааит, ашықәс ҿыц ҳгәыӷрақәа зыдҳәалоу, иманшәалаз еизоуп. Иманшәалаз зегь рзы. Алакә дунеиаҿ анашанатә мчқәа ахьырацәоу дынхоит, дынҵуеит Санта Клаус, мамзаргьы ҳара бзиа иаабо аҵаа баба ду. Ишыжәдыруеиԥш, есышықәса аныҳәа аламҭалаз аҵаа баба ду адунеи иқәынхо ахәыҷқәа зегьы рзы аҳамҭақәа еиқәиршәоит. Аҵаа баба ду имоуп ацхырааҩцәа, нас ишԥа? Дызлахьӡои ас ирацәаны аҳамҭақәа реиқәыршәара? Имч ақәхома асалам шәҟәқәа зегьы рыԥхьара? Абар ажәабжь ссир аҵаа баба ду ихҭысыз. Асы имагыланы иахьауа ашьхарахь иахьыхьҭоу, ирацәаны иахьҵаауа, уаҩы иахьиҿырхасырҭам хара дынхоит-дынҵуеит зегьы бзиа еицаабо аҵаа бабаду. Есышықәса ахәыҷқәа зегь ҳҵаа бабаду игәы хыҭ-хыҭуа дазыԥшуп ашықәс ҿыц ааира. Аҵаа бабаду ихьыҵәцара ҩнакны лашарбагала иҩычоуп зехьынџьара. Аҩны ахаҭагьы ҵаала еибаркуп. Аха ахьҭа злымсуа ҳҵаа бабаду аҳамҭақәа реидкылара иҽазикит. Ахәыҷқәа рзы амаҭәа ԥхақәа, аҳамҭақәа ҳгәазыҳәара наигӡарц, аха-мыха даара бзиа иаҳбо. Аҵаа бабаду адунеи иқәу ахәыҷқәа зегьы изыԥшуп, зегьы дрыхьӡароуп, ргәы ҟаиҵароуп, ргәазыҳәарақәа рынагӡара илаиршароуп. Амала ижәдыруаз, аҵаа бабаду анашанатә ԥчқәа илоуп, мамзар хьӡашьас иаиҭозеи адунеи ахи аҵыхәеи акәшара? Аҵаа бабаду имоуп ацхырааҩцәа, асы иалху ауаа, аиашқәа, ақьира злоу абнатә ԥсқәа. Хәылбыҽхала иааизаны ахәышҭаара иныҽҳәатәоит. Иалацәажәоит рус хадақәа, иара убас изхәыцуеит, сынтәатәи ашықәс ҿыц инашананы излаҟарҵара даҽакы иаламҩашьартә. Ашықәс ҿыц агәырӷьара рацәаны иацуп, аха уззыԥшым аусқәа анрықәнаршәогьы ыҟоуп. Аҵаа бабаду сусқәа зегьы еиқәсыршәеит ҳәа игәы рҭынчны данааҟала, аԥшасра аӷәӷәа иалагеит, ахьыҵәцара ахы ԥхнашәеит. Аҵаа бабаду уи арҽеиразы данындәылҵ, ицхырааҩцәа рыӡә машәыршәа ааҵәа ҳамҭала иҭәыз шьапыла дацәхасит. Уи акәхеит, аҳамҭақәа зегьы ахьшьырахь иҭаҳаит, иныбжьаӡгьы ицеит. Аҵаа бабаду дыҿҟьаса аҳамҭақәа рыԥшаара иҽазикит. Асы рацәаны икаҳахьан, иҵаауан аҷҷаҳәа. Аҵаа бабаду дрыԥхьон иҩызцәа. Ажьжьаа, ҵыхәа баба, аты, сҩызцәа, шәааи, шәсыцхраа! Ахәыҷқәа ҳамҭада инхоит, шәааи, ҳаԥшаап! Умшәан, аҵаа бабаду, ҳара ҳуцхраауеит, ҳәа абгахәыҷы. Абнатә ԥсқәа рҽеизганы дасу ишрылшоз аимдара рҽазыркит. Ҳара иҳалшоит, иҳәеит ажьа. Сара схы сеигӡом, иҳәеит аты, абнара иахыԥраауа. Зегьы рымчқәа еибырҭеит, еихеит, рхы иамеигӡеит, акыр аџьабаа рбеит, абна еиладыргьежьит, ажьа ачықьқәа зегьы еимнадеит, асы ашьҭақәа аннаҵеит. Абгахәыҷы ҵлак дмыжькәа фҩыла еимдон, аты иахьынӡазалшоз иҳаракны иԥыруан, аҳамҭақәа аҳаракыра аҟынтә алаԥш иҵашәозар ҳәа. Иџьоушьаша, аҩызцәа, амшәгьы аимдара аҽазнакит. Мышә шьапыжә аҭыҩрақәа зегьы хыла иаанарҳәит. Ихьымӡӷнашьеит иара аҳра ахьауа абнаҿ аҳамҭақәа рыԥшаара ахьуадаҩхаз. Еимдон абга, еимдон аеш, зегьы ахьҭа иакит, аха аԥшаара изҿыз иаҟәымҵӡеит. еиԥш ақәшәеит ааҵәа ҟаԥшьык. Ирыԥшааит аҳамҭақәа. Шьҭа Аҵаа Бабаду ахәыҷқәа ргәазыҳәарақәа зегьы рынагӡара илшоит. Дышԥагәырӷьоз Аҵаа Бабаду аҩызцәа бзиақәа ахьимоу азы. Аҵаа Бабаду даара ихәоит зегьы рымч ахьеиларҵаз. Зегьы анеицхыраауа ирылшо рацәоуп. Ҽаанбзиала, ашықәс ҿыц агәырӷьарақәа рацәаны ишәзаанагааит! Иаҵәа сылашааит уара уԥсҭазаара, ҳазҭало ашықәс азы. Илакәу атәылахь уама ицоит, инаӡоит. Уара угәҭакы. Ашықәс ҿыц, ашықәс ҿыц, ҽазханылап зегь амҩа иаша. Ашықәс ҿыц, ашықәс ҿыц, агәырӷьара ду ҳзазгаша. Асы шкәакәа еиԥш ицқьаз ухәыцрақәагьы ашықәс ҿыц азы. Иҿыцу цәаныррақәак узцәырнагар уи иатәы угәы. Ашықәс ҿыц, ашықәс ҿыц, ҽазҳанылап зегь амҩа иаша. Ашықәс ҿыц, ашықәс ҿыц, агәырӷьара ду. Аԥсабара иҭнахуа асахьа уахәаԥш. Иҟалааит адунеи зегь аҿы абзиара. Сгәы абзиа ҭазқәа имҩалашаз еснагь. Ҽаанбзиала, ҽаанбзиала. Ашықәс ҿыц, ашықәс ҿыц, ҽазҳанылап зегь амҩа иаша. Ашықәс ҿыц, ашықәс ҿыц, агәырӷьара ду. Ашықәс ҿыц, ашықәс ҿыц, ҽазҳанылап зегь амҩа иаша. Ашықәс ҿыц, ашықәс ҿыц, агәырӷьара ду ҳзазгаша. Ашықәс ҿыц абӷьыц шкәакәа иаҩызоуп. Уа ианаҳҵар ҳалшоит хатәы ҭоурых ссир, ҳгәы иҭоу наӡоит. Ҽаанбзиала, есҽны-шәымшқәа агәырӷьареи алахьеиқәҿыхреи ирызкызааит! Сара издыруеит амаҵа хәыҷы, аԥсыӡ дахьҭаиамкәа сыԥсынӡа. Уалакьысыр шыҟамло, агәҭаны шеизҳауа уи аҩныҟа ишәымган. Уалакьысыр шыҟамло, агәҭаны шеизҳауа уи аҩныҟа ишәымган. Сара издыруеит амаҵа хәыҷы, аӡын абна быбышӡа ихҵәоуп. Аԥсыӡ хәыҷқәа гәырӷьауеит, асы шкәакәа илҳауеит, иааиуан. Аԥсра схәыҷы ирлас иузҳа, аԥсра сду аҟынӡа унаӡа. Амнаҿ иҟоу аԥшӡара есышықәса иацҵауа, ҳаицаԥылоит ашықәс ҿыц. Амнаҿ иҟоу аԥшӡара есышықәса иацҵауа, ҳаицаԥылоит ашықәс ҿыц. Ҳара иҳдыруеит амаӡа хәыҷы, аԥсра захьҭа иамкуаз аԥсынӡа. Уалакьысыр шыҟамло, абна агәҭаны ишеизҳауа, уи аҩныҟа ишәымган. Уалакьысыр шыҟамло, абна агәҭаны ишеизҳауа, уи аҩныҟа ишәымган. Изныҳәа ҳгәы иҭаҳкуа хымԥада инаҵоит. Амала уи шынаӡо ҳара агәра ҳгалароуп. Ашықәс ҿыц уи мариала ус егьзыршәо шьаҿоуп. Нас шәааи ҳаигәырӷьалап ашықәс ҿыц. Усҟан адунеи зегьы еиҳа илахҿыххоит. Ҽанбзиала ҳәа ишьҭыхуа уаҵәца, абар уашҭа иҭалоит ашықәс ҿыц, угәы иҭауко ҟалоит, угәҭыхақәа наӡоит, илакәу ари аҵх азы. Ашықәс ҿыц ҳаиаҳзаауеит, ашықәс ҿыц ҳа ҳгәаҵақәа архоит, ҳаҩнаҭа зегь арлашоит, иаҳзанагоит агәыӷра, агәырӷьара. Асы шкәакәа еиԥш ицқьоуп узныло амҩа ҿыц, иҿыцу аҿаныррақәа уаургоит, ҿыц еиҭаиҳаракхоит ухәыцрақәа рҵакы, илакәу ари аҵх азы. Ашықәс ҿыц ҳаиаҳзаауеит, ашықәс ҿыц ҳа ҳгәаҵақәа архоит, ҳаҩнаҭа зегь арлашоит, иаҳзанагоит агәыӷра, агәырӷьара. Ашықәс ҿыц ҳаиаҳзаауеит, ашықәс ҿыц ҳа ҳгәаҵақәа архоит, ҳаҩнаҭа зегь арлашоит, иаҳзанагоит агәыӷра, агәырӷьара. Иааит ашықәс ҿыц аныҳәа, ҳарҭ ҳаԥылоит ҳаччауа, шьапымшла ԥхьаҟа азыҳәа, иааит аҵаа акыр ҷҷауа. Ииасыз ашықәс баша имҩамсит, баша икамԥеит уаҳа ԥхӡы, баша аицлабраҿ ҳаивамсит, баша аус аамуит иацы, ҳара иҳамоуп ҳазлаҽхәаша акыр ақәҿиарақәа иахьа. Ҳгәалашәараҿ зыхьӡ зҳәаша шьаҿа дук ҟаҳҵеит ҩаԥхьа. Ииасуа ашықәс бзиала, бзиала, уара ула идууп ҳагәқәа. Ашықәс ҿыц иааиуа, ҽаанбзиала, ҽаанбзиала асы азыруа. Зықьнашықәса ҳгәырӷьо ҳнеиларц, занҵлахьеиқәҵарак ҟамҵо, зықьнашықәса ҳамра цеиларц, абас аныҳәақәа аԥҵо. Ԥсынҵыр дула, мҩаша ишеила, зықьнашықәса ԥхьаҟа ҳцо, ҽаанбзиала, ҽаанбзиала, иахьа ашықәс ҿыц зҭоу! Асы ахьынтәааиуа шәцахьоума, ажәҩан ишалышәшәо жәбахьоума? Мамзаргьы хыхь ашыла зкуада, ачуан ҩаганы абысҭа зуада? Шаҟантә ажәҩан ахь сыԥшьоузеи, асы шкәакәа сҿаԥсахьоузеи, мҽыжәла сымазҭгьы сымцози, асы калсыр сымбози. Асы ианысҵоит сышьҭақәа, шьаҭа-шьаҭа исыӷьӷьаӡоит. Ишԥасгәаԥхо ианысҿаԥсо, усҟан ажәҩан ахь схы сырхоит. Асы. Асы ахьынтәааиуа шәцахьоума, ажәҩан ишалышәшәо жәбахьоума, мамзаргьы хыхь ашыла зкуада, ачуан ҩаганы абысҭа зуада? Иақәызшәа жәуан ахазыҳәа, уажәы ақәхра аҿушәа ахнырҳәы. Абар уахьыԥшлак аҳәалыҳәа, иауеит аҳәалыҳәа асырҳәы. Игылоуп хазы аҵлақәа шәҭысшәа, иԥынҵәада, ҳаи, џьоушьҭ махәык, зегьы-зегь рӡамҩақәа шәысшәа, ишкәакәа убом даҽа ԥштәык, шьапышьҭуак ҩназго хнаҩаргьы, уи сымҩақәа схымҩар ҟалап, илеиуеит ишлеиц аҳәалыҳәа, иауеит ишауц асырҳәы. Агәырӷьара ҳакуа. Еиуеиԥшым атәылақәа дара ишыргәаԥхо, ркультура ишаҵанакуа иаԥылеит ашықәс ҿыц. Ҳаргьы усоуп ҳшыҟоу, атәыла зегьы аҟны акәым, ҭаацәацыԥхьаӡа ҳара бзиа ишаҳбо аныҳәа еиҿаҳкаауеит. Абзиара шәымаз, аҩызцәа, зегь реиҳа иҳадоу аныҳәа, ашықәс ҿыц, атәылақәа даара ишәыргәаԥхо иаԥылоит. Амала зехьынџьара гәырӷьароуп. Аха иалкаан тәылак ҳалацәажәозар, ҳәарада, аҷыдарақәа алаҳкаауеит. Леон, нас ишԥаԥыло ашықәс ҿыц Урыстәыла? Урыстәыла ишаԥыло ауп, шамахамзар, ҳаргьы ҳшаԥыло. Урҭ аныҳәа архиара заанаҵы иалагоит. Аԥсацәа лашарбагала идыркаҷҷоит. Аҩнқәа, адәқәа умлахыркыртә, аныҳәаҩцәа рныԥшуеит. Уахьынаԥшы-ааԥшлакгьы аҳамҭақәа рхианы иҟоуп. Убла зыргәырӷьо даара ирацәоуп. Атәылақәа рыҟны ишазгәарҭо шәаацәажәозар, сара издыруеит Венгриа атәыла ашықәс ҿыц шаԥыло. Саломиа, даара исҭахуп ахәыҷқәа ирабҳәар Венгриа аныҳәа шдырхио. Аҩызцәа, иџьашьахәу атәылаҿы аныҳәа ашықәс ҿыц даара ибзианы рҽаздырхиоит. Урҭ аныҳәа гәылҭәаауп традициала, илахҿыхуп ҵасла, иара убас ачысхаақәа рыла. Натан Џьапуа агәазыҳәара ааирԥшит Венесуелатәи аныҳәа ҳагәылаирԥшырц. О, уи даара аинтерес аҵоуп. Саргьы исаҳар сҭахуп. Аҩызцәа, сара ишәасҳәап Венесуела аныҳәа шдырхио. Венесуела заа рыҽдырхиоит. Амҩақәа мцабызла идырлашоит. Адәқьанқәа рхаҿра дырԥшӡоит. Ари атәыла иԥхоу тәылоуп. Убла хызқәа аныҳәа ԥшӡа еиҿыркаауеит. Илахҿыху ауаа иссирӡаны аныҳәа азгәарҭоит. Ачысқәа дырхиоит, амала даара иханы. Аԥсны зегь реиҳа ари аныҳәа ссир иазыԥшу ҳарҭ ҳахәыҷқәа ҳауп. Аныҳәа ҳзеиҿыркаауеит ҳҭаацәа, ҳауацәа, ҳарҵаҩцәа. Ашықәс ҿыц аламҭалаз хәылԥазыла ажәылҵра гәеизҳароуп. Апальма ԥшӡақәа лашарбагала ирҩычоит. Убла хызқәа акомпозициақәа еилаарцыруеит. Адәқьанқәа еиҳа еиӷьны изырԥшӡо ҳәа еицлабны идырхиоит. Аҩны акәзар, уи уадак, уи аныҳәа ссир иазкуп. Аԥсаӡ хәмаргала аҩычара, ахәышҭаара, акәша-мыкәша алашарбагақәеи ахәмаргақәеи рыла ахырҷара. Напыла иҟаҵоу амаҭәарқәа еиҳа аԥыжәара рыҭара. Нас аԥсуа чысқәа рыла аишәа дырхиоит. Уи ихадоу чысқәоуп. Иаҳҳәап, акакан иалху арашых, ашәишәи ӡааҵаны, ачаԥақәа ҩба-хԥа хкы. Акәытқәа ӡны, изылшо ауасақәагьы рӡуеит. Ачаишәа наҩс хкы рацәала асалаҭқәа, ачысхаақәа, ашәырхәқәа. Иԥшӡоуп даара, иԥшӡоуп ҳныҳәа ашықәс ҿыц. Урыстәылатәи ашықәс ҿыц иасимволуп аԥсаӡ. Ҭаацәаныла еизоит уи аԥсаӡ архиаразы. Аԥсаӡ амҵан ирыԥхны ишьҭарҵоит аҳамҭақәа. Ашықәс ҿыц ауха ахәыҷқәа дырзымҩахыҵуеит аҵаа баба ду, ижакьа шлаӡа, аҳамҭақәагьы рзааигоит. Иара дицуп асҭыԥҳа. Уи даара длахҿыхуп, агәырӷьара рзымҩахыргоит аҭаацәарақәа. Аишәа чыс акәзар, асалаҭ оливье ҟарҵоит, амандаринақәа ашықәс ҿыц иасимволны иршьоит. Аҭаацәа џьарак рҽеизыргоит, ашықәс ҿыц аманшәалара рзаанагоит ҳәа ирыԥхьаӡоит. Венгриа ашықәс ҿыц ауха аишәаҿы еизоит ҭаацәаныла, рҩызцәа кны ирылшоит. Аишәаҿы ихадоу чысуп паприкаш. Акәты архагақәа ақәыԥсаны ирӡуеит. Амгьал хааи асалаҭқәеи хымԥада иҟазароуп. Даҽакы иалаҩашьаӡам урҭ рыхаа-мыхаа. Авенгр жәлар традицианы ирымоуп ашықәс ҿыц ауха, амгьал хажәаҩ ҿыц афара. Уаҩы зхымҩаԥгара анасыԥ рзаанагоит ҳәа ирыԥхьаӡоит. Венесуела реишәачыс даара ибеиоуп. Зегь реиҳа ихадоу ачеи аҭубареи ирылху пан де хамон ауп. Гәырхагас акокос иалху трикокос ааргоит, аха зегь раасҭа аҵх агәазы Венесуела ажәаҩа жьрыц рфоит. Есымза ргәазыҳәарақәа ргәы инҭакуа, даара илахҿыхны имҩаԥыргоит. Иҟоуп аҭаацәарақәа ауахәама иҭаауа, анцәа иашьапкырц, акыр рхаразар, иранаижьырц, ирыгу иаҳәарц. Даара иԥшӡоуп уи зегьы. Арҭ ажәабжьқәа ҳара иҳаилдыркаауеит шаҟа еиԥшымкәа иаԥыло ауаа ашықәс ҿыц. Аха тәылацыԥхьаӡа, ҭыԥцыԥхьаӡа иаҳзеиԥшу акы ыҟоуп. Ашықәс ҿыц еиднакылоит аҭаацәарақәа, ауаҭахы, еиднакылоит аиҩызцәа. Зегьы ҳагәқәа ҭгәырӷьаауа ашықәс ҿыц азтәи ассирқәа ҳарзыԥшуеит. Хәыҷы-хәыҷла ихьҭахеит, хәыҷы-хәыҷла ӡынрахеит, еиҳа-еиҳа иԥшӡахеит, ашәаԥыџьаԥ зегь даҽакхеит, аҵлақәа еиланаҳәеит, амҩақәа зегь хнаҩеит, ашьхақәа зегь шлахеит, аԥсабара зегь лашахеит. Илеиуеит асы, илеиуеит асы, ишкәакәаӡа, ибыбышӡа. Ианлеиуа асы, ианлеиуа асы, бзиа иаҳбоит зегьы. Илеиуеит асы, илеиуеит асы, ишкәакәаӡа, ибыбышӡа. Ианлеиуа асы, ианлеиуа асы, бзиа иаҳбоит зегьы. Еиҳа-еиҳа ихьшәашәарахеит, еиҳа-еиҳа иагхеит амш, еиҳа-еиҳа аҵх иазҳаит, ус анакәха, аӡын ҳзааит. Аӡын ҳҭахуп, иаҳӡаӡом, ахьҭа ҳара ҳацәаӡом. Шәҽеибашәҵ зегьы лассы, ҳалахәмаруеит ҳара асы. Илеиуеит асы, илеиуеит асы, ишкәакәаӡа, ибыбышӡа. Ианлеиуа асы, ианлеиуа асы, бзиа иаҳбоит зегьы. Илеиуеит асы, илеиуеит асы, ишкәакәаӡа, ибыбышӡа. Ианлеиуа асы, ианлеиуа Коӷониа соуп. Ишәыдысныҳәалоит ашықәс ҿыц. Аԥенџьыр снахеит шьыжьымҭан, унаҭ сгәырӷьеит даараӡа, ашҭа баҳча абна хҩан, сыла икәашка каараӡа, дук мырҵыкәа сыццакуа, адәы снықәлеит сцалаҳан, ахәыҭхәыҭҳәа асы ԥуа, сышьҭа нысҵеит саалаҳан. Аҩызцәа, ишәзеиӷьасшьоит ашықәс ҿыц шәгәырӷьо шәаԥыларц. Иаҳҭахуп инаӡар шәгәазыҳәарақәа. Ишәзеиӷьасшьоит ишәыцзарц аразра, ақьиара. Ашықәс ҿыц аҳамҭа ссирқәа шәзаанагааит. Шәгәырӷьалааит! Ҽаанбзиала, аҩызцәа! Ҽаанбзиала!